Вай тахана зимниг хиъ ма хиъна, кӀантана зуда яьлла вай, йоӀана цӀен тӀе йоьду вай. Тахана хан хьалоцур ю вай, 17 шо хуьлу церан. 17 шо кхаьччул тӀаьхьа зуда ялош волу стагана тӀедужуш долу декхарш хӀун ду, маре йоьдуш йолу йоӀана тӀедужуш долу декхарш хӀун ду, цкъа хьалха уьш дӀа а язйина. Уьш дӀа а язйина, уьш иза кегийчарна хаьа я ца хаьа, уьш иза кегийчара Ӏамийна я ца Ӏамийна, оцу кегийчеран и лело карадер долуш ду а дац. ХӀора дена а, нанна а шаьш доьзал кхиош заман чохь а, оцу доьзална шаьш иштта кхио безаш буй хаа дезаш ду уггар хьалха. Доьзал кхиабара, доьзал кхиабара, царна тӀейоха, когайоха, царна напха латтадар дац. Доьзал кхиабара а, гӀиллакх, оьздангалла а, яхь, шен къоман юкъахь, шен нахана юкъахь лело дезарг леладан хаа а хууш, цо лелош и дӀавоьдуш валахь а, тӀаккха и да-нана и доьзалхо кхиош ву. Нагахь санна шен нахана юкъахь а стага шена ма-луъу лелаш валахь, шена атталлина лелаш валахь а, тӀаккха и стага Ӏамийна вац. И стага цхьана денахь Ӏамалуш вац. И божабер далахь, и зудабер далахь. И кегийнаш Ӏамабо вайна чӀогӀа хан езаш ю. Тахана вай массеран лазамаша и кегийчарна хӀун Ӏамо дара те, муха Ӏамо бара те, тӀаккха хӀусамна лерхьам хӀун дан деза те аьлла, хьо тӀе волавелча, хьо до юьхьанга дӀаволавелча, уггар хьалха, цкъа хьалха да, нана, царна хууш хила дезаш ду и хӀумаш. Аса дас, нанас царна хууш дерг бен шайн доьзална цара Ӏамадойла яц. Оцу да-нанна декхарш хӀун ду хьуна аьлча, уггар хьалха хьекъал долуш болчу нахе ладегӀа дезаш бу уьш. Хьекъал долуш болчу наха язйина хӀума еша езаш ю цара. Ва цхьана агӀонгахьара цара цхьа пайден долуш Ӏилме, эрсийн маттахь информаци цара хьаоьцуш ца хилча, церан коьрта чохь муха кхоллалур ду цхьа агӀо, хӀара гӀоле ду, хӀара дика ду, хӀара сан декхар ду, хӀара аса Ӏамо дезаш ду аьлла, хӀума кхоллалур дац церан. Тахана вай баккхийчеран даима хӀинццалц хьадохьуш цхьа хӀума дара, доьзале 15 шо кхаьчча а молла доьшийта алара вай. ХӀинца адамига ахь хаттар дича, адамана а оцу хьокъехь и дешнах чу кхайкхина, дешнаха цхьа Къуръан дешарий, тӀаккха пайхамар хеставар ду моьтту и гӀуллакх, и Ӏалашо. ТӀаккха цхьаболчара, ам оьшуш дацара, им хьабахьа оьшуш ду олий, деша а ца доьшуьйту хӀинца. Амма цуьнан Ӏалашо хӀун хилла хьо хьажа волавелча, цуьнан Ӏалашо хӀун хилла. ТӀаккха суна схьахетарехь, я божабера, я зудабера 15 шо кхаьчча, и агӀо ца лелош наха дӀаюгур яц и агӀо. Хьовсал тахана, 15 шо бере кхаьчча заман чохь а баьхкина хила болуш болчу наха, молла деша эр ду-кх вай, чуьра хӀусамна баьхкина, цара дан дезарг хӀун ду, са хьекъал царна. Уьш онда пайда бан безаш баьхкина бу. Цара а 15 шо кхаьчча хила волуш кӀант хьа а валийна, шайна юккъе охьахаа везаш ву. ТӀехьа хаа вах, гуче хаа вах, и шайна баьчча ца хаа вах, миччахьа а охьа а хаийна, ай цуьнан гуш, цуьнан хеш и чохь хилийтархьама. Оцу доьзалхочуьнга цара а хьажал хьанех тахана тхо вовшахкхетар дахкар бахьана Ӏалашо хьан дас я хьан дедас, хьан 15 шо кхаьчча аьлла, хьо таг хилла аьлла кхайкхина ду тхо. Тахана дуьйна дахьа хьуна тӀедуьйш онда жоьпалла ду, хьо воккха хилла хӀинца. Дахарехьа хьо кхечу экъан чу волуш ву хӀинца. ХӀинццалц хьо ураманга арахь вела а веш, хьан луъург лела а деш, хьан луъург наб еш, тӀаккха хьайн дезарг деш, ца деш, хьо берех хӀума лелош а, гӀеххьа ахь дина хила долуш долу хӀума хьокхара хьо жима ву бохуш, хьо мага а магийча а, хьайн жималла лелош дӀалелла хьо. ХӀинца хьо таг ву, хӀинца хьо иштта дӀалела йиш йолуш вац. Хьо хӀинца вижар шен низамехь хила дезаш ду хьо, гӀаттар хьан низамехь хила дезаш ду хьо, ойла яр хила дезаш ду хьо, ваха хууш хила везаш ву хьо, болх бар тӀехь, сом даккхар тӀехь, цӀийнан дукъ дӀакхехьар тӀехь, хьайн дена накъосталла дар, хьан нанна накъосталла дар. Хьо хьайн хӀусамехь а цхьа богӀам хила безаш бу хьо. Хьуна тӀедиллина хӀума а долуш, ахь и кхочушдеш а долуш, ахь и лелош а долуш, хьоьх хьан да-нана даккхий а дуьйш, Делахь, хьо ца кхиъехь йиш яцара шайн, бохуш. Хьуна онда жоьпалла ду тӀедоьжна, аьлла, и жима хила волуш волу стаг 15-ра ваьлла хилларг, цуьнан а лело дезаш хила долуш долу хӀумаш, цо ледарла я там бу аьлла хеташ долу хӀумаш хьеха а деш, баккхийнаш, юьртахь дерг, урамехь дерг, куьпехь дерг, тӀаккха хьанна тӀе ваха веза, хӀун Ӏамо деза, ламаст дерг, мархица дерг, дас-нанас нагахь санна ледарло йинехь, хӀинца кхидӀа хьо жима вац, нагахь санна хьуна Ӏамо хьан ден-ненан карах ца даьллехь Къуръан деша, кхидӀа айхьа Ӏамо деза. Нагахь санна хьан ден-ненан хьуна кхачам болуш ламаз дан Ӏамо карах ца даьллехь, ли ца хиъехь, ли уьш лара ца бинехь, хӀинца хьо жима вац, хьо хьанехана тӀе а вахана, хьайн ламаз Ӏамадайта деза ахь, бохуш, оцу 15-ра ваьлла хила волуш волу стагана мел оьшуш хила долуш долу хӀума, дийцаш, дуьйцуш, дуьйцуш, яхь ян воккхуш. Шен куьпехь баккхийчу наха, лераме болуш болчу наха а, яхь йолуш болчу наха дуьйцуш хила долуш долу хӀума беро чӀогӀа хьаоьцу. ЧӀогӀа хьаоьцу, и тӀе а оьций, и леладан гӀерта. Оцу кепара ду зудаберана. Мел дукха хӀума ду зудаберана дийца дезаш, 17 шо кхаьчча, и зудабер нехан цӀен тӀе дахале. Зудабер яам яр, хӀума йиттар, гӀуллакх дар доцург, цуьнан йист хилар, цуьнан дӀахӀоттар, цуьнан охьахаар, цуьнан лелар, цуьнан чу-ара ялар, марзвашца цо дан дезаш хила долуш долу къамел, цӀийнан ден накъосташца и муха хила езаш ю, чохь марздеца, марненаца и муха хила езаш ю. Ай, хьо цхьанна юьххьера хьо дийца вур верш, кхачам ба буй теша, хьаш дерриге Ӏамалур дуй те аьлла хеташ, шорта ду уьш. Амма бакъду, цхьана дийнахь и хӀумаш Ӏемар долуш дац. Уьш Ӏамадан хан еза. Уьш леладо, ца леладо цара, уьш а хьаэцна, ца эцна хаа хан еза. Цундела массо а хӀуманна тӀехь бехк ден-ненан бу. И доьзал ирс долуш дахар церан хиларехь, хаза нехан санна чӀогӀа доьзна ден-ненан царний долу. И да-нана говза далахь, шайна а Ӏамош, шаьш лела а деш, шаьш насал гайта а гойтуш, уьш нагахь санна дӀалелаш балахьа, тӀетӀа куьг гӀамар Ӏоьттина хьаэцча хьуна тӀелатар санна, гӀум, оцу беро ахь мел лелош дерг хьоьгара хьаоьцур долуш ду. Нагахь санна хьан гӀиллакх дацахь, хьан оьзда а вацахь, хьо чохь хӀусамнене хӀуъу олуш валахь, хӀусамнана хьоьга хӀуъу олуш елахь, шу шина вовшийн барт бацахь, шу шина ларам бацахь вовшийн, оцу беро хӀун хьаоьцур ду? Оцу беро кхидӀа нахана юкъе хӀун доккхур ду? Делахь ма доккха жоьпалла ду иза. Ма доккха жоьпалла ду иза. Тахана сан хьекъал царний, сан кхетам царний, массо а цхьана хӀуманна тӀера масал эца гӀерта, ас даима далош ду и масал институтехь доьшуш волчу хенахь. Хьуьнан юкъахь Ӏаш болу цхьа нах буьйцу. ТӀаккха до нашей эры. Суна чӀогӀа масал хета иза хӀуманехь. Аса хьуьнан юкъахь Ӏаш болуш болу и нах а, уьш духарш а доцуш, гӀаш царний духарш а дина болуш болчу нехан цхьа Ӏадат дуьйцу тхуна хьехархочо дуьйцучу хенахь, ас чӀогӀа масал хьаэцна цунах. Цара хӀун деш хилла? Борш стаг а цхьа хан хьалоций, масалан, хӀинца вай хьесап царний 15 шо эр ду-кх вай, 18 шо эр ду-кх вай. Оцу хене кхаччалца церан борш стагана Ӏамош хӀумаш хилла, тӀом бан Ӏамош хилла, тӀаккха охотиться дан Ӏамош, таллар лела Ӏамош хилла, тӀаккха хӀун хьанна тӀе таллар лело мегар ду, мегар дац, хьанна кхераме ду, хьанна кхераме дац, ай цуьнан дахарехь цуьнан мел оьшуш хила долуш долу хӀума оцу кӀантана Ӏамош хилла. ХӀусам ялаяр, зуда ялаяр, дахар дӀахӀоьттина заман чохь а цуьнан оьшуш хила долуш долу семейный хӀумаш, уьш дерриге а Ӏамош хилла. Иштта зудаберана хилла Ӏамош, и хан тӀе кхаччалц. Яам, буц йовзарий, гӀаш довзарий, тӀаккха зудчун оьшуш хила долуш долу хӀумаш доцца аьлча, дерриге а Ӏамош хилла. Юха и хан тӀе кхаьчча, церан экзамен санна хӀума хилла церан. Нагахь санна и кӀант чекхвалахьа, хӀокху коьрта хьаьжкӀа юккъе белгало еш хилла цара цуьнан. И кӀантана белгало. ЙоӀана иштта хьаьжкӀа юккъе белгало еш хилла цара. И белгало йолуш волу стага тӀом баьлча, тӀем тӀе ваха мегаш ву, зуда ялаяла ахь, зуда ялая кийча ву, хӀусам дӀайолае аьлла, белгало хилла церан, кхиъ ву иза аьлла. Нагахь санна и белгало иза кӀентан тӀехь яцахьа, и кийча ца хилла, я тӀем тӀе ваха кийча ца хилла, и дедало йиниг хилла иза. Я зуда яло бакъо луш ца хилла цара цуьнан. ЙоӀана иштта хилла, белгало тӀехь елахьа, хӀара хӀусам кхолла кийча ю, хӀокхунна лело дезарг хаьа, дан дезарг хаьа, хӀусам муха дӀаяхьа еза хаьа, хӀокхунна гондахь йолуш массо а буц, массо а ма йойуш ю, дарбаниг, дарбан йоцург, яам мегаш йоцург аьлла. И белгало хуьлуш хилла вай. Иза хьуьнан чохь Ӏаш болуш болу, тӀехь духарш а доцуш болу, гӀашшехь духарш а дина лелаш болуш болу нах, масийтта эзар шо хьалха шайна юкъахь лелийна хила долуш долу низам, тахана цивилизаци ю бохуш долу вай, вай доьзална тӀехь и лелош ца хилча, тӀаккха вай мел чӀогӀа ледарло ю вай, вай доьзална тӀехь еш-еш. Делахь вайгара барт хӀоттар бу кханалерчу къематан дийнахь Дала, аса доьзале хьан ден-нана хьо муьтӀахь хилларий аьлла, барт хаттале хьалха Ӏеламнаха билгалдеш ду-кх вайна. Оцу ден-нене барт хӀоттар болуш бу-кх, ахь хьайн доьзал муха кхиира аьлла. Ахь царна хӀун Ӏамийра, ахь уьш новкъа муха бехира, ахь царна хӀун делира. Хьан царна мехалла хьуна хета а хеташ, ахь чӀогӀа цаьрга дехарш а дина, ахь чӀогӀа цаьрга лардайта а гӀиртина, ахь царна тӀехь къахьегна гӀиллакхехь, гӀеххьехь, Ӏилман тӀехь, динехь, оьздангаллехь, шен къоман юкъахь долуш долу гӀиллакхан тӀехь, аьлла, хьоьга жоп доьхур долуш ду. Цундела мел дукха болх бу вай бан безаш. АллахӀ Дала а баккъалла вайна хаа дезаш хила долу хӀумаш Ӏама а деш, тӀе а кхуьуш, юха уьш кегийчу воран дӀалучарех дойла вай.